Dek pai ka sekolah, bawa panokok? Ya. Bawa panokok. Yo, ang bawa adik den yang ketek, yang bayi. Ha. Den ang koneh tibu. Tibu? Adiak den ang curi. Apo yang curi? Ah, adiak cik muka. Oh, tu ciloknyo. Yo. Tu bongi, Cik. Yo, bawa panokok. Cik, kau jadi kaja ka situ? Ndak, jo papa kajo. Oh. Papa yang ambiak panokok di kucing tu. Tu baleh. Kucing? Pek tek ikutlah. Ha. Si Dafain tak ikutlah. Ajik, Eh, Cik, mamokak, Cik. Woi, mamokak. Awak sadang mangota, mamokak, nak, Cik. Iko tampo paja tu ko. Matilah kau. Matilah kau. Carito ulang carito liak. Eh, sampai ma carito tadi ko? Ah, Cik, Cik pernah cakak jo siapo? Bang Apip. Indak. Ba tu, Bang Apip elok. Elok. Bang Apip ndak pernah ambiak mainan Cik tu? Indak. Indak. Cok nak. Cok. Cok. Siapo lai yang Cik pernah bacokak lai? Gilo. Gilo. Anak urang yang di lapangan kan gilo. Jadi kalau sobok urang yang mode urang lapangan tu, dek bang, cakak je tetap dek. Ndak, bawa panokok ka lapangan. Oh, bawa panokok saja. Ambiak guntiang. Kalau Ara ko buliah lo bacokak-cokak jo urang ndak? Ndak buliah, dicilok ah. Ciloknyo ko. Cilok kok Johnson. Weh, bo guntiang duo, tu panokok ciek. Tu apo, bawa-bawaannyo? Dan guntiang rambuik ang guntiang urang mati, eh. Dan guntiang rambuik ang. Jek, dari sia majan Jek supayo bagak, bisa bagak mode tu? Cik, cik. Ara. Dari bulu mato dek. Tadi Jek situ tu cakak Jek jo abang nak. Tadi cakak lah emang. Tu Jek nak, Jek kalau cakak jo abang, abang nak malawan lo. Ndak. Ba tu. Kolak-kolak sajo. Kolak-kolak. Iya, iya, iya. Ba nak malawan nak. Surang, oh, caro nak, urang maibo. Ajik dulu lewat tompek Pak Ijek. Kiro rami urang, kakak-kakak rami lo tu. Tu? Ajik lewat situ jo papa rami lo. Ya tu, Pak Lai. Tu, Jek celek. Kiro pulang jatuah. Ciek di lakang, ciek di muko. Lawannyo tu banyak bana. Jek, Jek. Ado pertanyaan ciek untuak Jek. Hah? Apo samba paliang lamak dek Jek? Joriang. Ndak. Ndak ado, patai. Randang. Rondang. Lomak dek Jek tu. Oke, cabe, masak. Ara suko cabe? Suko bana? Acik ambiakan kini ah. Di dalam, di rumah Pak Cik ado rondang, mamakan lah, Cik. Karak lah. Ba tu? Cik, ado lo rondang. Di rumah ado tu. Eh, siko lah makan lu, siko je lu bana lai. Yo. Ba tu? Tau lomak siko. Beko ajak ama makan beko, jo papa makan siko. Siko lomak rondang mah. Iko lamak rondang ko, Jik. Dari Amerika rondang. Nonton, nonton, nonton. Nonton Ara. Dari ya? Hah? Dari ya? Amerika, tahu, Jik? Tu, Jik, cubo beko yo. Lomak, Jik. Tak ado apa ko. Pa. Jik makan siko, Pa. Itu siko yo. Maha bali rondang. Ajak kan siko. Ya, ajak lah, kan pas ko. Kan samo awak ko. Yo, nak katupek, katupek lamak siko mah. Ah, Ara siko katupek. Bilo tadi hari pagi Ara makan katupek? Ndak, makan rumah. Ndak ancak rumah. Oh, di rumah ado katupek, Ra? Ndak. Ndak ado doh. Tu ndak ado makan katupek, Jik, doh? Ah, bali. Ado ti, bali. Kok ndak ado ti? Bali lah. Ndak bali. Tu makan ndak doh? Makan ndak doh? Kalau ado ti bali. Kok ndak ado ti? Ndak bali. Eh, tu ndak makan ndak lai, kok ndak bali. Tak buliah. Rumah baju ke rumah. Kama baju Jik ko, beko berang apa? Jangan, jangan, Jik. Dah buka baju Jik lu, baru jangan, Jik. Dah. Jik jatuah, Jik ko? Preman. Oi, ndak takuik Jik jatuah doh? Ndak. Ba tu? Sah lu, sah lu. Pernah Jik jatuah dari apa? Manjek, manjek-manjek Jik jatuah, Jik. Manjek. Kalau ado yang di bawah tu, ateh bunyi. Tu, Jik, selain randang, apo yang Jik suko samba lai? Ayam. Ayam. Kok bisa Jik tinggi daripado abang? Makan ikan, Banyak, Jik. Ikan gadang. Jik makan paling ikan gadang. Ikan gadang. Ara makan ikan gadang. Bang Zafran? Bang Zafran, ba, Jik? Apo sambanyo suko, Jik? Ikan ketek. Ikan keteknyo? Ikan teri tu? Ikan ketek tu ikan gadang. Jik, Jik. Selain tu apo samba, apo yang Jik lomak bono, Jik? Jik kalau di rumah, Jik lalok jo sia, Jik? Jo papa. Jo ama, jo ama, ama lalok jo sia? Jo ndak tahu. Bang Zafran, Bang Zafran, Bang Zafran di ma jo sia lalok? Jo mama. Jik. Jo papa. Papa. Aji baduo je Tiara lalok jo papa. Oh, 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 tu Bang Zafran jo mama. Iyo, kan, dulu, sekarang kini lah pindah di apo? Pindah ka ma? Duri. Tampek ama awak lah. Di? Jalan kaki je nyo. Lem muah. Lem jalan kaki. Hah? Apa makan situ? Apa makan situ? Tu nak makan pas ke dah. Tu Jik beko makan siang awanan. Jik makan siko. Ndak, kan. Situ tak ado rondang dah. Jik kek daun makannyo. Makan daun sayua aja. Makannyo, Jik. Siko makan. Makanlah siko beko yo. Tapi Jik kan mancubo rondang Amerika. Yo, rumah. Hah? Rumah boli yo. Ah, tu sia tibo tu? Hah? Woi. Oi.